Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharini amin ya rabbal alamin. Qala Ibnul Jauzi, qala ngendikan sapa Ibnul Jauzi, Imam Ibnu Al-Jauzi, al-alamu utawi alam inda ahli al-arabiyati ing dalam mungguhe ahli bahasa Arab ismun iku jeneng lil khalqi kanggo makhluk min mubtiihim saking utawa wiwit kawitane makhluk ila muntahum tumeka akhire makhluk. Menurut Imam Ibnu Al-Jauzi, alam menurut ahli bahasa Arab, menurut ahli bahasa Arab, tapi ini bersumber dari Imam Ibnu Al-Jauzi ya. Jadi alam menurut ahli bahasa Arab adalah nama untuk seluruh makhluk, yakni makhluk yang pertama kali diciptakan oleh Allah sampai makhluk yang terakhir kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa amma ahlun nadori mongko anapun utawi menurut ahli filsafat, fal alamu mongko te alam indahum ing dalam mungguhe ahli nador ismun iku jeneng yaqau kang tumiba apa isim alal kauni ing atase semesta al kulli kang bangsa kabehane al muhdatsi kang muncul min falakin nyatane tata surya wa samain lan langit wa ardin lan bumi wa malan barang baina dalika kang tetep ing dalam antarane mengkono-mengkono alam semesta. Sedangkan menurut ahli filsafat, alam adalah nama untuk seluruh alam semesta yang terdiri dari tata surya, langit, bumi, dan berbagai ciptaan Allah yang ada di alam semesta ini. Wa fi istiqaqil alami qaulani. Wa fi istiqaqil alami lan iku tetep ing dalem pembentukane lafaz alam qaulani utawi ana rong pendapat. Alam di sini mustaqnya atau pembentukannya itu terbagi menjadi dua pendapat. Ahaduhuma utawi salah sijine qaulaini annahu iku sak temene alam minal ilmi iku tetep sangka lafat ilm, bahwa hale utawi ahad. Pendapat yang pertama iki yukawi iku nguwatake apa pendapat iki qaula ahli lugati ing pendapate ahli bahasa. Pembentukan kata alam tadi disebutkan ada dua pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan bahwa alam berasal dari lafaz ilmun, yang mana pendapat ini sesuai dengan pendapatnya ahli bahasa, yakni ahli bahasa Arab. Wasani utek kang kaping pindho annahu iku sak temene alam minal alamati iku tetep saking lafat al-alamah, bahwa hale utawi pendapat sing kedua iki iku yukawi nguwatake apa pendapat kedua iki qaula ahli nadori ing pendapate ahli filsafat. Sedangkan pendapat yang kedua mengatakan bahwa alamun
dibentuk dari lafadz alamah, yang mana pendapat kedua ini sesuai dengan pendapatnya ahli filsafat. Fakullu ma fi hadzal kauni dalun ala wujudi sani'i al-mudabbiri al-hakimi. Fakullu ma mongko ta saben-saben barang fi hadzal kauni ing dalam ikilah semesta dalun iku nuduhake ala wujudi sani'i ing atase wujude zat sing menciptakan al-mudabbiri kang ngatur al-hakimi terhadap kang wicaksana. Adanya alam semesta ini itu menunjukkan bahwa terdapatnya zat yang menciptakan, zat yang mengatur, zat yang maha bijaksana. Kama qala kaya oleh ngendikan sapa asyairu penyair, faya ajaban kaifa yusol ilahu am kaifa yajhaduhul jahidu. Faya ajaban, sungguh mengherankan, kaifa hale kepriye yukso ditentang sopo al ilahu pangeran, am kaifa utawa hale kepriye yajhaduhu ngingkari utawa nentang hu ing ilah sopo al jahidu wong sing nentang. Jadi di sini ada sebuah syair mengenai Allah Subhanahu wa taala, zat yang menciptakan, zat yang mengatur alam semesta ini. Syair yang pertama tadi maknanya kurang lebihnya adalah sungguh mengherankan bagaimana bisa Tuhan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan alam semesta ini itu ditentang. Atau bagaimana bisa ada orang yang mengingkari Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang menciptakan segala sesuatu. Walillahi fi kulli tahrikatin pataskinatin abadan syahidu. Walillahi lan iku tetep kedue Gusti Allah fi kulli tahrikatin ing dalam saben-saben gerak, wataskinatin lan ing dalam saben-saben meneng, abadan ing dalam selawase, syahidun utawi saksi. Allah lah yang memiliki, Allah lah yang berkuasa pada setiap gerakan, pada setiap hal-hal yang diam, yang mana selamanya Allah berkuasa atas segala sesuatu yang bergerak maupun yang diam. Dan Allah juga mempunyai saksi atas hal tersebut. Wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Wa fi kulli syai'in lan iku tetep ing dalam saben-saben suci-wiji lahu kedue ilah ayatun utawi tondo tadulu kang nuduhake apa ayah ala annahu ing atase sak temene ilah wahidun iku tunggal. Segala sesuatu yang ada di alam semesta ini merupakan tanda kebesaran Allah, tanda yang menunjukkan bahwa Allah yang menciptakan alam semesta ini hanyalah atau hanya ada satu saja.
Qala Ibnu Abbasin, qala ngendikan sapa Ibnu Abbasin, Imam Ibnu Abbas, Rabbul Alamina utawi sing dimaksud Rabbul Alamina mengerani alam kabeh, ay Rabbul Insi tegese yaiku mengerani menungso, wal jinni lan jin, wal malaikati lan malaikat. Menurut Imam Ibnu Abbas, maksud dari Rabbul Alamina mengatur alam semua, maksudnya adalah mengatur para manusia, mengatur para jin, dan mengatur para malaikat. Itu menurut dari Imam Ibnu Abbas. Rabbul Alamina ay Rabbul Insi wal Jinni wal Malaikati. Wa qala lan ngendikan sapa Al-Farra, Imam Al-Farra, wa Abu Ubaidah lan Imam Abu Ubaidah, al-alamu tawi alam ibaratun iku ungkapan aman saking wong yakilu kang berakal sapa man. Ada pendapat lain yakni dari Imam Al-Farra dan Abu Ubaidah. Mereka mengatakan bahwa alam merupakan suatu ungkapan untuk menunjukkan sesuatu yang berakal. Bahwa mahali utawi man yakilu arba'atu umamin iku ana patang bangsa. Al-insu yaiku menungso, wal jinnu lan jin, wal malaikatu lan malaikat, wasyayatin lan setan. Nah, alam itu tadi menunjukkan untuk hal-hal yang berakal. Nah, hal-hal yang berakal di sini menurut Imam Al-Farra dan Abu Ubaidah itu ada 4 macam makhluk yang masuk dalam kategori alam, yakni manusia, jin, malaikat, dan setan. Wala yuqalu lan ora kena den ucapake apa alam lil bahaimi kanggo kewan, kanggo kewan-kewan. Alamun ini filenya di sini di belakang. Wala yuqalu lan ora kena den ucapake lil bahaimi kanggo penyebutan kewan. Alamun apa lafat alam li anna hadzal jam'i li anna hadzal jam'a kronos dune ikilah jamak, bentuk jamak sing ning jero Al-Qur'an, al-alamin. Jam'uman iku jamake makhluk yakilu kang berakal sapa man khosotan kelawan khususe. Menurut Imam Al-Farra dan Abu Ubaidah, mereka juga mengatakan bahwa alam tidak diperuntukkan kepada binatang, karena bentuk alamun yang berbentuk jamak dalam surat Al-Fatihah itu hanyalah untuk makhluk-makhluk yang berakal saja. Secara khususnya hanya untuk makhluk yang berakal. Qala ngendikan sapa Al-A'sha ma in sami'tu bimithlihim fil alamin. Ma in sami'tu durung lamun krungu sapa ingsun bimithlihim kan sepadane bahaim fil alamina ing dalem sebutan alamin. Pendapat
tadi diperkuat oleh syairnya Al-A'sha, yang mana dalam syair itu mengatakan bahwa Al-A'sha itu belum pernah mendengar bahwa bahaim masuk dalam kategori lafadz alamin. Waqala ba'dul ulama'i, waqala lan ngendikan sapa ba'dul ulama'i, sebagian para wong alim, kullu sinfin utawi saben-saben golongan min asnafil khalaiki saking pira-pira golongane makhluk, alamun iku diarani alam. Ada pendapat baru lagi, yakni pendapat dari sebagian ulama mengatakan bahwa setiap golongan, seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah itu disebut alam. Seluruh makhluk apa saja yang dimaksud? Yaitu fal insu, mongko utawi manungso, alamun ikut diarani alam. Wal jinnu, lantawi jin, alamun ikut diarani alam. Wal malaikatu, lan utawi malaikat, alamun ikut diarani alam. Wat toiru, lan utawi manuk, alamun iku disebut alam. Wan nabatu, lan utawi tetukulan, alamun iku disebut alam. Wal jamadu, lan utawi benda mati, alamun iku disebut alam. Ila akhirihi. Pendapatnya sebagian ulama ini mengatakan bahwa alam ini terdiri dari manusia, jin, malaikat, hewan, tumbuhan, bahkan benda mati. Jadi semua makhluk Allah, semua ciptaan Allah tanpa terkecuali merupakan alam atau disebut dengan alam. Itu pendapat dari sebagian ulama. Fakirah dengan dika'aka podawuh Rabbul Alamina, utawi maksud dari Rabbul Alamin mengirani alam kabeh, layash malu yakti mengku apa Rabbul Alamin jami'a hadhil asnafi ing sakabehane ikilah pira-pira golongan minal awalimi saking pira-pira alam. Ada juga pendapat yang mengatakan bahwa Rabbul Alamin maksudnya adalah bahwasanya al-alamin di sini yang Allah atur mencakup seluruh golongan, seluruh makhluk yang ada di alam semesta ini, baik benda hidup maupun benda mati. Ar-Rahmanir Rahim, utawi lafadz Ar-Rahmanir Rahim, ismani iku rong asma min asma'ihi saking pira-pira asmane Allah Ta'ala maulur sapa Allah, mustaqqani kang dibentuk karone minar rahmati sangka lafadz rahmah. Kita lanjut ke lafadz Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim merupakan dua asma, dua nama Allah yang terbentuk dari lafadz rahmah, yakni maknanya adalah kasih sayang. Wa makna rahmani, utawi maknane ar-rahman, almun imu iku zat kang paringi kenikmatan bijala ilin ni'ami kelawan agung-agungi kenikmatan, kelawan globale kenikmatan-kenikmatan. Wa makna rahimi, lan utawi maknane ar-rahim, almun imu iku zat kang paringi kenikmatan bidaqo ikiha kelawan luwih spesifike ni'am, kenikmatan-kenikmatan. Jadi makna ar-Rahman dan makna ar-Rahim itu berbeda. Kalau makna ar-Rahman itu artinya adalah bahwa Allah memberikan kenikmatan secara global, yakni
untuk makhluk Allah yang beriman maupun yang tidak beriman, untuk di dunia maupun di akhirat. Itu Ar-Rahman, kenikmatan yang diberikan oleh Allah baik di dunia maupun di akhirat, itu Ar-Rahman. Sedangkan Ar-Rahim artinya adalah bahwa Allah memberikan nikmat khusus untuk orang-orang mukmin dan khusus diberikan untuk di akhirat nanti. Ya, ini untuk siapa? Untuk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walafdur rahmani utai lafat Rahman mabniyun iku dibentuk alal mubalaghati ing atase bentuk mubalaghah, hiperbola. Lafat Ar-Rahman di sini dibentuk dalam pola mubalaghah, hiperbola, banget-bangetake. Maknanya berarti gimana? Wa makna utai maknane Ar-Rahman Dzurrahmati iku zat sing duweni welas asih allatila nadhira kang ora ana bandingane iku maujud lahu kedhi Allah fiha ing dalam alati. Jadi maknanya Ar-Rahman yang berbentuk sigot mubalaghah, maknanya adalah Allah merupakan zat yang belas kasih, zat yang penuh kasih sayang, yang mana tidak ada bandingannya sama siapapun dalam memberikan kasih sayang. Itu makna dari Ar-Rahman. Kenapa kok dimaknai seperti itu? Li'anna bina afa'lan, karena sedune bentuk fa'lan fi kalamim ing dalam ucapane wong Arab lil mubalaghati iku tetep kedue duweni makna mubalaghah, banget-bangetake, hiperbola. Ar-Rahman memiliki makna belas kasih sayang yang teramat sangat dan tiada bandingannya, karena ketika ada lafaz bahasa Arab yang dibentuk dari wazan fa'lan, fa'lanun, Rahman, fa'lan, sama kan wazannya fa'lan, mauzunnya Rahman. Ya, ketika mengikuti wazan fa'lan berarti memiliki makna mubalaghah, banget-bangetake. Kalau Rahman berarti banget, welas asih, sangat memiliki rasa belas kasih sayang. Fa'ina mongko sedune wong Arab iku yakuluna padha ngucap sapa wong Arab li syadidi marang bangete, li syadidil imtilai marang bangete penuh, mal'anon ing lafat mal'an. Misalnya seperti contoh ketika orang Arab ingin mengatakan bahwa sangat penuh, maka lafaz yang diucapkan adalah mal'an. Seperti tadi, sangat berbelas kasih sayang berarti Rahman, samakan dengan wazan fa'lan, itu sama. Wali syadidi syabai, lan kanggo nunjukake bangete wareg, syab'anun iku ngucapake ing lafaz syab'an, banget warege, sangat kenyang. Jadi di sini maksudnya adalah ketika ada lafaz bahasa Arab mengikuti wazan fa'lan, berarti lafaz ini memiliki makna mubalaghah, banget-bangetake, teramat sangat. Fa'lan sama dengan Rahman, sama dengan mal'an, sama dengan syab'an. Makanya Rahman sangat berbelas kasih sayang, mal'an sangat penuh, syab'an sangat kenyang. Itulah mengenai tata bahasa Arab terkait lafaz Rahman. Qala wallahu a'lam bissawab.